Hello everyone, welcome back to my channel. Kajana salam kanam mite. Tuni kho hi mi poimo tah, ipau, ahilou le kun khat dinga ipu hintin. Ken amin hin seipung katin. Amasapen hin ama hin self introduction hin bol tin, hoiya pat a hung kon ham, hoiya hung peng a chule, amin ho na, ima jouse chule, tua hi hoilai a um ham, ti hintin. Ken kasei thei pen chule ama hi la sem mi hin, la mi ahin. Tutua hi Kholmun a um ahin. A in tahtah jong hipon tin na. A in hong chama hin sei nan tin. Tuni kho kakihoulimpi nom hi ken interview kabol teng le, mi na bol ho sen na kam tam jo ji ati ji uva chu tuna hi kahung ha ham lou ding. Phat kan pe le pan, aumna mun, apenna mun, ipi natoh, tua hoiya um, chule ala sem adih sah a, ken tunia kadeilhen ding chule, Zion mi jousen lhimna inei u, houbung jousen, chule aneo alen, ateh akhang in ihet u, Zion chate jalenna ding nikho anai tai ti khu asempa ahin ama hi na. Hichea chu hiche la thu hong chu ban ban a sei ding tin, amasapen in ipi ti jongle hepa, hi kajana salam toh chibai hin katin. Ama hi introduction hung kibol in tin, ama phat kapeh ding tai, anom nom a hin sei ding tai na, amin a pan hin pan in tin na, pa. Kakipah e Sonboi, tuni kimutun. Nidang jong Durgana hi, ta nang kiphul le. Kahetna masapen jong ahin. Na panmun, chule na thilbol hi, nampi dinga jong kinepi umtah nahi ding katahsan e. Hibana, nang neidoh bangin, kei kapenna hi Gelnal gam, Tuilang hom ahin, Gelnal a peng kana hin. 64 kum in kana jinei jin. Kajinei jou a pat in nungah gollhang lah hen lang, houbung sung hijongle pan kana la pan in, kahung pang pan in, houna kana tong pan in. Kum 20 tobang hi Gelnal a houna kana toh a kahung, kachapan lai tilou a. Kho kahin het thei a pat na. Houbung sunga hung kipang pan na kahe tan. Hichu phat chomkhat na khosunga boina neocha cha hung phat na ana kicheng talou. Gelnal kadalhah a. 1980 kum a chu Gelnal kadalhah a tan. 80 kum chun Khongtah kalhungin, Khongtah jong phat chomkhat pi atam jo, kum 20 tobang houna kana tong tho kit. Chuin Khongtah kho hung chavai in, haosate kan kote lang ahung mitmo phat uvin, mi achao cheh gam tan, kei jong Saikul lang kajon kit in kho Saikul a kachen ahi. Kachapa alenpa Saikul a cheng in, kachapa aneopa chulai Lamka a cheng ahi. Kholmun a cheng ahi. Ya, amani kah lah hita hi, kache jeh phat anop kum le, kakholjin le, ya kholjin na kanei hita kachate ani. Tuhin kachapa aneopa koma Kholmun a kaum e. Hin tuna Sonboi in, hepa kihou te hite ati le, hung tang u kihou tah tan ipi thu ham katia. Ama jong hung lhung ahin. Kakipah e, hiche thu a hi phat chomcha kihoulim ding, la chungchang thu ahi jeh chun. La leiset put in kiphel a jongle khopi dettah chu keiman kanei nai tia hi. Aseidoh masapen chu Solchah Paul ahi. Solchah Paul in, kaleiset in put in hi kiphel a jongle, khona sah lou vana in nomtah kanei nai ati a kona chu Pathen Lhagao Theng in a kona eikihetsah a, ala chu semdoh tei dinga in hetsah dan hi ding hi Pathen Lhagao hin na. Chua kona in kasah la Khongsai veng a in kasah ahi. Khongsai veng ti tua kihal la pen ta kihal la pa Khongsai veng a in kana sah. Koima cha jong cheng lou lai. Kanaopa ti di hitan tin seilet. Ama chu a in kasah hon hin kaloipa toh in chunga ka um le, huipi nung bangin ka kol a in Nengsi khong le in, ipi a do, hui la nung hin katin. Hita chu ka ngai ka um um le. Huipi nung banga hung kitol pa ja thip phat in la hung lut in. Ka leiset pon in hi kiphel a jong le khut na sa lou vana in nom ta ka nei nai ta po po na sei pa Bible chang ko hung lut in. A kona chu a cheng ho jong hung lut na, a cheng, a thu cheng ho jouse hung lut masa. A cheng hung lut so phat na chu a kai hung ahi. Iti kai dam, iti sa dam ti pa chu hung lut kit na. Hicha chu in chunga ki um peh chu ka kum lha a. In sunga ka gina room a, a la cheng chu ka sim doh, kan sim pat. Solfa kan gol a. So, don, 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 do, mi, mi, re, do, ta, solfa kan gol a. Ka gol chai phat na chu, a la cheng ho chu bon ban ni cha ka gol a. Kan sim doh hen. Hiche Pathen lhagao thilpeh ahi chu kichen tah ka mu tan, ka he tan. Ken kana gel a chu, leiset pon kiphel jong le khopi dat tah chu keiman ka nei nai ti pa hi. Ajo le kei jong hi, athi ding gam jong kei le kei ka kimusit ngam, ka kile soi ngam hin nga, ka tia ka gel hi chu. Hita chu kana gel a. Ajong chu behseh lou dan in dia. Nampi hung kithodoh theina ding ahilou le, u le nao lah a kona, mi tamtah lhagao a kona, vamang hon Pathen gam ahin mu theina ding khat a jong chu Pathen in eina peh dan hi chu. Kan chu ka sim chai chu, cheta chu ka koi a. Hiche la hi, akisemna mun Sadar Hill hi a. Asadoh hi, Lamka lam nunga u lhang ho chu, amahon ahin sadoh masa pen. Iti kum ita pa chu? 84, 85 sung ta chu. Oh, oh. Hilang chu ta chu la kisem hi. Khongsai veng a hin kisem doh hi a. Hiche la kan sem doh. Ka khosung uva nunga gollhang ho asa ding behseh umlou. Ka pohlha a Lamka langa nunga gollhang ho, nunga ho, gollhang ho ka hil. Dano bai. Nunga gollhang ho, Lamka langa nunga gollhang ho ta chu ahin sadoh pan, ahin sa u le. Loi khat in Bible camp a hin manchah u, loi khat in houin a hin sah u. Loi khat in hitobang a chu mun chom, mun chom a concert bolna a hin man u le na. Chulai hung chedoh chu Pathen jal a, Pathen a phatthei boh in tin. Hiche a. Akum chu nahin sei le na pa. 84, 85 chu kei chu kum 10 vel kahi pan ding hin na. Hiche lai chu nasei ma, ma Lamka lang hi ana che tan in na. Ala chu Sadar Hills a kisem chu na. Abale, ahung kipatna chu Khongsai veng a na in sah na hi a na. Na hung kipe ti ding te na. Hiche lai ta chu kihong ho, KCC a hung kikhop u ja na. Hiche lai a chu KCC, Mungnum a khu KCA ana um in tin, chua chu KCC a ana kium na. Tua hi ECA kit ta ya. Keiho, kum 10 vel a chu, Sunday school kei a leng, ahilou le, houin kei leng, la ho khu kijui ji ta chu na. Hiche la hi kana ha jui u chu. Aban le camp ho vel kinei tin le, mi alhim in tin na. Mi tampi tah in pengthahna mat anei ding ka gingcha na. Hiche la hi sah le kilhim jing in tin na. Vangam kigal doh tabang a khu i khut kidom a kilam jing ji to. Kum 11 vel bep kahi nalai hiche lai. Hiche lai chu ana minthang pan ahi tan na. Hiche nasem a hi, hilang a hung kisudoh pan na. Lamka lang a, Lamka lang nunga gollhang hon ahin thejal u ti di ta. Ahelou behseh umlou chu. Zion chate jalen na ding ni chu anai tai na. Na jao na dem o sopi na lou ma. Hiche la hi ache lheh jing in. Amipi, nam mipi te hin koi sem hi helou diu hin na. Amin chu mu na ve tong na lim mu kha lou diu, tuni hi mu diu hin na kipa um lheh. Hiche tilou a na, la mi nahi na, la dang nasem ho jong um a leng na. Nahin seipeh thei pa. La kasem hi 300 tabang hita chu, 300 lang hita chu. 300 lang hita. Tua kasem ho, tua kathah sem ho kasem lou hi ta na, 300 val ti di ta. Khatvei a, Houin a na nahung kikhop nia nasei ngut chu. Aban le conductor pa hon chun asei chu che, houbung secretary pa chun, nang la sem ho hi alhangpi a gospel singer mi jat ham khat hi amin ahin sei chu. Ken kahei pang ta, koi koi na, na la hi ana kila ana sa ji am? Asa u chu. Tulai khang a ho hi. Nunga gol ho la ha sa u chu. Gospel singer chu mi a sa mi nang koma la la um am? Um jing a chu, ahung la jing, Saikul langa ka um a chu, ahung ha la jing langa. Amin u nahet nasei thei dia pa? Amin hi, amin ho kahet lou chu. Oh, huti ta. In del lut ji va, nunga gol, nunga khat, nunga ni cheng gol hang thum cheng hung un tin. La ipi uvin hung ti bang khat hung a hung thum. Sugnu lang ho jong gol hung hon hung thum va, sugnu lang ho jong kana pe. 300 lang nasem lou ta na. Chule Nagaland lang ho jong hung kila u. Assam lang ho jong khat le ni nasa u. Hiche la, si la nasem na la a chu na. Ala, abon chun vang 200, 300 lang chu kisei jou pon tin na. Ihem khat in, ijat ham khat chun nalungthim atoh kha ta na nan sem hi ding hin le, Pathen toh nakinai na ham, nakou na ham khat na. Khat le ni ho, nagel ho nan sei pi. Hide in jo a, in nasa a, la nahung kipe ta banga chu adang jong um am? Um a chu. Ipi la la ham? Nahet khat le ni hi jong le. Seipi thei dia. Pakai ni loupi hung lhun ding ka ngah lou ti jong khat hin tin na jong hi. Ta leiset pon kiphel le jong iti sa bang uva sa ding a ama kisa chu. Hiche koi jousen sa behseh lou lai. Na lai tho ha ya. Chi ha, mipi sa thei la khat le ya. Ka penna gam leiset le anop lai ni ti ho hi. Jong hi le love song jong hilou, Pathen thu, Pathen la jong hi behseh lou khat na. Gam la chaina ka sem khat le. Gam le nam la ti di dan. Gam le nam la ti di ta. Le Lingvai ka kana gam thim le ka mauna jong hi lhagao a kona eikipe khat la ha ya. Le, Vevin Jericho lam jo den, mi khat khol jin ding a chi, ti la Bible chang a kisun Pakai Jesu mama nasei, hi jong khu hi ya. Tua, chu, i sei pen Zion chate hi la thah bua um ta chu na. La thah bua a koi ta u. Oh. Adang ho akikhum lut ti um am? Akikhum lut ho, la thah bua kikhum lut um be lou lai chu. Heta lhangphong a Mosa thona lai ya na. La thah bua kikhum lou lai chu. Tua hi la na lunga hung kilang ji nalai, na sim ji nalai mai lou le. Atu la hi, akichol lang thim a nom ta. Akichol lang thim a vang chu kom ta, ya loi khat in Jubilee la i sim pe te, Jubilee la jong hi. Tu kum khat kum ni sunga Jubilee la jong so, houbung 10 tabang a hi ka sim pe a. Oh. Asa sa tau chu. Okay. Jubilee la houbung kum 50 Jubilee, kum 20, kum 70 le kum 4 Jubilee ho, kum 25 ho, la ho, Jubilee la ho, hiti ho hi, ka ha sa, kana ha sa pe a. Tu langa vang hi, te jong kite ta, jo jong kijo be ta lou. La sim ho chu khat tan tin na. Ipi na na natoh am, pa nangin? Natoh lang pa hi kanei lou chu, thinglhang lou bol mi kihi a. Achu chu hi jeng a ja, tu langa lou jong, lou bol jong, lou kon vai kon jong, kijou ta lou. Ina kimo ma ta. No, khanglai a lou kon kiti chun no, natoh thupi pen. Chu chu thupi pen. Le kum ijat mo mo nei ta mo pa? Tu hi kum 80 ka lhin na ding ta. Oh. Tu kum tha pa na. Mi lui loi nahi ta u chu le na. Bible sei ma hi le 70, 80 na. Ani lha lang kum chu hi ta mai thei. Ei va na dam na le na dam dam na lou ding ha na. La jong hin sim be ben lang na. Khat kan gel doh e tun. Hiche Zion Chate hi, a title iti ding ham, a song title iti ding ham khu, khatvei houin chun asei in na. Pu Doctor T Lunkim Tehsepu in, ipi ham khat chu nakhel le ti chu, hoilai tah khu nakhel in ati ta ding. Jahon chate ti an, akisah doh a pat na, ana ja a pat na chu. Ana ngainom lou thim hi dei a. Kei jong adang a kadonbut, he pa. Nang het chu gil jong gil jong mai thei, het jong kicheh jong kicheh mai ding ahin, hijongle Pathen a kona kija khat la ahi chun, akhel ding hi kadah thei tapoi. Ama chun Zion chate chu, Zion chate chu khel in ati chu. Zion chate chu, a Zion chu Pathen ham a, eiti dan chu. Ta chu la dan. A Zion chu Pathen la, a Zion chate nati chu Zion chu ipi hi a na ngaito nasei ham eiti la. Kei chun kasei kadonbut na le pa. Van lang jong, van Zion kiti ahin, Bible a jong kija kimu. Chule la jong sa un. Zion khopi, Zion khopi kita, kiva chu Jerusalem, van a jong Jerusalem ma, Zion khopi jong ma. Leiset a jong Zion kisei a, Jerusalem kisei ahi. Ani ni a Zion le Jerusalem chi tu ahi. Nang het chu Jerusalem khokenga mol sangtah Zion mol chu nasei ahin. Hiche chu kasei ahipoi ken. Chunglam ilhun na diu lang Zion lou chu kasei ahin. Ama Zion chate, aneipa chu Pathen ahi a, ama chate ahi tia kala ahi. Hijong hi dei hi Pathen langa eihil dan jong chu, chu hi jinga chu katahsan. Kihe ahin. Zion chate jalen na ding nikho anai tai. Na jao na dem mo sopi. Geisang le chun tonsot kot kihon lou, hom lou ding. Hinkho dam lai. Phat nanei sung chu Pathen, Pathen napedoh in tia, Pathen a kona, Pathen dinga, Pathen mina dinga kisem ahin. Hiche khel ding vang chu kanom tapoi. Hijongle nang lom lom in nasei chu. Ahile KCC choir ho chu Lhatdam chate tin se, khelsah taute. Lhatdam chate tin seipeh uvin tin kisei ding. Hijong chu kisei kit le Lhatdam jong chu Pathen hi ding lung chu le em. Lhatdam chu, alhatdam pu chu Jesu ahin. Nang seidan chun Zion chate chu adih poi ati. Lhatdam chate kiti kit jongle dih kit lou ahi. Lhatdam chu ipi ham. Huhhingpu chu chiang chu a negative kihe thotho chu ana. A negative chu huhhingpu, lhatdam chate, lhatdam pa chu huhhingpu. Zion jong chu aneipa Pathen ahi. Ani na kibanga. Doctor Pu Tesapu chun lhatdam chaten khel in ti nan ham. Lhatdam jong chu ti dih lou. Pathen chate tin khel. Pathen chate tin khel. Tin khel ti. Pathen chate tin la hi Pathen chate tin kisei thei hi, kisa thei hi. Ani jong ngai lou dei. Tia kasei chu. Kei gel dan ti chu ana khel ta le chun. A Zion chate a chu kihe in tin kilhim hi ana. Na khel chat le ala jong chu alna hung ba ding dem kati hi. Alna um talou ding. Ajongle dih jong dih talou chu. Mi atam jong Zion chate ti ta. Kum kim la ta. Lhatdam chate ti kit ding chu. Hung dih thei ta la jong chi talou ding hi ja chu. Kasei, ita te kana sei, KCC choir hon la sa dih poi, lhatdam chate ta sa dih lou. Atu chana a Zion chate a chi dan ding ta hi na. Ama lunggel khat chu ana sei thu hi a. Original lou le. Authentic pen chu asempan aman Pathen toh akijah mat tuna sem chu hi ana. Khat in jong, ipa te hi hen lang ipi a Reverend Doctor khat jong le. Nangma Pathen hesah pa chu, aman dihsah te hi jong le. Ama dihsah pa chu nang toh Pathen kikah a kihetna chu nakijah tuna hun chu anei kit lou ding na. Hichea chu kingaithim tu le ding dan chu ama gel jong chu gel thei hi tia na. Jong le original pa nanga pa chu nakhel nom talou chu na. Khel nom talou. Nakhel lou dungjuia tua hi chi jing pi a, Zion chate a kisa jing chu na. Kichehsah tai. Seibe nom nei lam e pa. Seibe nom chu tama chu la, la chu, la kit. La chungchang hi lang, nam mite hi lang, ipi hi jong le. La le thu kiti hi thakhat hi na. Nan chan sei ta. La le thu kiti hi thakhat hi ja. De tulai a i la sanga, thu sanga la hin platform a hao chu. Yeah. Thu sanga la hin platform a hao a, sahna ding mun a hao a. Ya kikhop teng jong le, ipi kem bol jong le, la sa ding, nungah gollhang ho, la them them, artist ho kikou a, la kisah sah chu, la hin platform a hao chu. Ya thu hi, Thupina chu thu kiti momo thupi hina. Thu a kona mi kina, thu a kona mi kicham. Thu a kona thilse, thu a kona thilpha hung doh. Jong chu umna chu. Ahivanga mihem lungsuhal thei pen, lungkipasah thei pen chu la hi chu. Hiche la kiti mong mong hin mihem lung asuhal a, mihem akipasah thei hin tin. Hijeh a chu hi ka ngaito jeh ahile. La sem hon jong ahet ding um kasa. Asa hon jong ahet ding um kasa. Angai hon jong ahet dinga um kasa. Tampi ka geldoh um a chu. Ga kisei le. La sem hon ihet diuva pha hi. Ka la sem hi. Min asa dih jou poi. Min asa ngei jou poi ti hi isei lou diu ahi. Kei gel dan adih, dih kasa poi. Ajeh chu nang chu original abul nahi tan, eiho la sem ho original abul ihiu ahitai. Phatecha a solfa toh, a cheng toh, na kikoi toh chu, hilai chu original nang dinga nahina chu hi ahi. Ihinau chu hi ahi. Hi ahi chu, hichu chu mang talou ding ahi. Asa ho chun ama gamkai pao a kailoi jong um ding ahi. Ahilou le ama het dan a, jat chom chom a kailoi um ding ahi. Hichu chu la sem hon ikiphinpi lou diu ahi. Ala chu ahung doh pouva, athu chu ahung doh pouva. Amahon lunghalna thei chan a asah thei u la chu ahi, asohdoh phot le apha ahi jeng ta hi pumpi ding ahi. Ka la sem nadei, kadei bangin nasa hih uve. Ka la sem ka ngaito bangin nasa hih uve ta. Mi pho, mi houset kiti hi bol lou ding ahi. Ajeh chu Teikhanglen gal a kona ho, sap ten houbung la 300 val, 400 val hin thot u chu na. Hiche tulai tah a Christian houbung ho jousen isah u chu. Houbung la kiti. Amaho sem banga isah deh kit lou u chu. Ijong hi het tha ngai chu. Hijeh a chu sap ten na tuchan geiyin ka la sem ho, akisem bangin nasa pouve ta phun deh lou hi. Hiche het ngai chu la sem ho hi. Ka la sem adih, nasa dih pouve, nasa ngei pouve, nasa hoi pouve, acheng nakhel uve, ahilou le akai nakhel, themkhat nakhel uve ti ho hi phun lou ding. Miho chun original, hoilai a hung kon am ti ahet nom le, nang kom kei kom a hung diu ahi. Hiche chu original ahet diu ahi. Hitia chu um ding ahi ngai ahi la sem ho. Lhangphong tah a mipi angsunga, ka la sem nasah thei lou le sah dauvin kiti ho bol lou ding ahi. Hiche dih kasah lou ahi. Lungneo kai chu na. Lungneo kai. Le ham tia adih poi ti jong le, hung uvin lang hiti ti jonte ti khat na, um thei le. Hichu. Sei o sei dia apha e. Tulai khangthah ho, la sem, aban le, la sa atamin na. Nasei tabanga chu khat in, kei la hitin, akisai tia, aphun neo neo, keima het jong um in na. Um a chu. Chu chu bol lou dinga pha nasa ahi chu na. Sei be o pa. Chule, la sa ho hin, adeh deh a artist ho, artist a Kuki artist, nungah gollhang ho hi, la sa nahiu ahin. Nahon nahet diuva pha kadeisah khat chu ahile. La hi, ahithei chan a, la cheng hi mipi lungsunga nahet diu angai. Lhagao mi, kei dei ahile, lhagao mi hi masa uvin la sa leu chun. Sadoh leu chun mi hin na la sah uva kona chu alungthim tong khan tin, alungthim u tong khan tin, ahin nau tong khan tin. Ahet nau pi lhin san tin ta chu hung doh ding. La kasa thei nai tia loi khat in nasah jeng u ahin. Hiche ka ngaito le midang angai ho ngaidan a jong kavet, asa ho sah dan a jong kavet ji le, adih lun jang khat le ni kamu ji e. Lhagao la kiti ho hi phatecha mipi lungthim a nakhumpi diu, mipi in hiche la a kona chu lungnatna jal a akap nom na la kap ding ahi. Akipah nom a, akichom nom na la kichom ding ahi jeng ahi. Hiche dinga chun nagel diu, nasah diu ngai ahi. Lalrutmoi te ho loi a ho. Lhagao mi tah, lhagao mi ahi nau kon la sah u le. Mipi hung haldoh jeng thei. Mipi amitlhi chimgui a alha jeng thei ho khu. Lhagao mi ahi jeh uva bol doh u. Amahon akapi jeng u ahi la sah khu. Hiche ho khu het ngai la sa ho na. Hia chu la sah puma chu naka jeng thei namitlhin. La chu apui teng, mipi lungthim a apuilut teng le, mi ho chun lungthim hung kisem thah ding, mi chonse, ahilou le, mi khanggilou pen, mi sei ngailou pen pa na lung hei thei ding. Hiche da dinga hi, la sem hon, la sa ho deh deh in, phatecha nagel diu ngai ji, chate tia, katep nomna khat ahi. Ngai ho jong hin, iti igel ham kahepon, kei ngaidan. Alasa ho hin, la sempan iti sem hen lang, asapa, asanun iti sah ta jongle. La kiti hi, angai hon, angei, angei louna het u hi, ahet hi. Hiche la hi angei ji, hiche la hi aphai, hiche la hi la dih mong mong, la pha mong mong hi tia, hethem loi mi, angai ho lah a mi um kit nai. Hichun la ngai hon het diu chu. Tua tuni la kisa ta chu, ichong ngaida hitan. Pathen la hi vang ti loi ki um kit nai. Tuni la kisa chu, kalungthim a lut thei hi be ti loi um ma. Hiche ho jong hi, sei ngai hi behseh kasah lou ahi. Asempan Pathen jabol le Pathen ngailut jal a ahin sem u hitan. La sem u hin. Koi sem hin lang koi sem jongle. Pathen jabol le neitah a ahin sem. Ahilou le nampi genthei pohnatna tah a ahin kisem. Hiti ho ipohnatna ho jouse hi gop khom a. Hiche lai a hin mihem lungthim, eima lungthim jongle kipasah ding. Pohnat ding dung dol a jong pohnat ding. Hitia chu hinkho man ding dan hin. Angai ho jong hin. Iti bol diu ham akihethei pon. Hijeh chun la hi ngeilou tahtah in iseidoh jiuvin. La kisem ho hi. Asempan iti dol a asa a. Asem a, asanun iti dol a asa ham ti hi. Asempa le asanu lungnat banga chu. Angai ho jong ilungnatpi diu, ithanoppi diu, ikipapi diu hi. La ngai ho dinga. Ho ngai pen dang ta jong kagel khat hi. Kipa mama in. Chule, Sei diu. Katei tah khat, kangaito tah khat uva seinom, kaseinom khat la chungchang. Tun, Kuki chate lah hin la hi atam tai. Gospel la, khutsut la kisem la hi, tha, tam ahi tai. Hiche gospel la, la thah kisem doh masang uva, ana kihasah pen tah chu la thah bu ana hi. La thah bu kiti loi khat masanga chu Palal la bu ana ti chu na. Palal la bu ti, Palal hin asem nia a. Gamtin a achop khom a, la bu ahin sem le. Ama min chu kichu le Palal la kiti loi. Palal sem ahilou ahi. Lusei a jong ala, Mara jong ala, Paite a jong ala, Kuki a jong ala, hoilang lang a la gospel la ho jouse chu ala khom a, chu ahin sem le, la thah bu hung kiti a. Hiche la thah bu hi, gamtin jao ahi. Lhagao la tah ngen chu, sem hi ahi. Hiche ho jouse toh, tua Kuki chaten isem ho, la thah ho jouse hi, kigom khom hon jongle, 1000 beh, 2000 beh chun kalut a. Hiche ho hi kei ngaito, tua hi, Sap ten, Nikang ten, houbung la ahin thot uva, Tuikhanglen gal a ahin pu uva kah eiho kom hung lhung a. Ineo uva pat, insah chim, insah ngoi deh u, ichim phat leu, loi khat ichim phat leu u tai. Ichate uvin ahin kit, itute uvin ahin kit, hiche houbung la hi, eiho khut a um tabang ahi tai. Inei tau, inei u ahi tai, Sap te la bol. Tua eiho la bol pa hi Sap te thot kit diu kadei hi. Lekha them ijat na um tauvin, tute chate hon, pate chan ngai jing na. BA, MA ngen nahiuvin. La na la, tuchan geiya la na le thei lou hi kadatmo na khat. Hiche gospel la ho hi le uvin lang, a solfa toh, a la cheng toh, Tuikhanglen gal a Sap te thot le hen. Amahon lhagao sa tam, lhagao a kona nungpul lha a, tahsan a kona nungpul lha a, kou chom jom a jong tam ta, Israel a jong. Chule hitabang a chu lhagao a mit top jing mi phatpi um ahi ta chu America dunga jong, Sap te lah jong. Houin ho lu hel ve le chu mi seina ni la kha mi. Houin len tah tah sa uva. America gam dung hoilai lai a British ten. Houin len jong mi kai behseh tan. Mi jousen, houin sunga kona pastor pa thusei la sa ho, la sa ho jouse. Aina phone la kingai gam ta. Live na. Hichan gei hi, vannoi leiset a standard hi asang asang ahi. Koima houin a kikhom a Pathen vahchoi talou. British te Sap te jong chan gei a kilhasam ahi tan. Amaho kaithou ding hi, eiho ahi ti lou ahi tan. Ei la sem ho hi ve leu chun. Sap te la sim sanga, Kuki chaten i sim ho hi. Van gam toh kinai dehset na um ahi. La cheng ho hi, gel tauva. Hia chu eiho la cheng ho hi phatechan ngai u hen lang, amahon jong hiche la hin sadoh u hen lang, alungthim u hin kaitho le. Ati la han hat lai sang uva han cheh a hung um u. Hiche kamu na khat um chu. Hi chate tute ho lekha them ho ngaito u hen lang. La sem ho, la kisem ho hi. Kuki la gospel la ho hi. Phatechan sap pao in le hitin, solfa te koi hitin, sap te thot ta hitin. Amaho kaitho kit hitin. Ai mu atam tauve. Sap te jong. Lhagao chang masa, Pathen hou masa ahi. Hia amaho hi, akaitho ding a chu tai Pathen eiho eingan le, eile ngan sei kit tabang ahi tai. Hiche hi phatechan heu hitin. Ile kan. Itoh gao jong. Gamtin tamin tin, hung le din Pathen eipeh ding tohna tampi inei diu ahi. Hiche hi khangthah te hin gel them u, sap pao them hon. Le tai ding, thotdoh tai ding bul le hen. Ti hi kadeisah pen tah khat ahi. Jong chu kasei nom ahi. Kipa um lheh in tuni thugil, thuman tamtam pi tah, ipau, ipu uvin eiseipeh tauvin. Ken kasei be ding jong um deh pon, nidang tabang a kei kam tam lou a tuna hi ipau adei dei kahin seisah ahin. Kasei be ding um pon, lami hilou, hilou le, la phut mi, alami kihong le, tulai love song hong in chang kingai tan na. Pathen thu a kihoulim tabang hin tua chu. Ajona kei a sei vang chu ken kapom mama in. Ajona kei toh, khat le ni a kapom ho in sei ta ding kati pa. Nin jona sei a pat kan sei hoi di nam hin ngai u. Pathen la sa ding ho hin, la ahin sempa Pathen ahin peh dungjui a chu, asa ding ho jong hi lhagao mi hi masa uvin lang na. Nasa a teng u le angai hon na. Mitlhi puma ngai a, ama ding tahtah a kisan theina diuvin, i umchan i khanchan u la sa ding ho hi lhagao mi hi masa uvin nati chu na, kasei dih nam. Hiche chu khat hi a, aban le, angai ho ding jong sei in na. Angai hon, in jona sei chu, hiche la hi asempan hiti hiti khuti ti pu tin. Pathen apeh hin hiche dungjui chu ngaipi u tin na. Pathen toh kineina lam joh a nei u te nati nalou ha. Khat chu. Aban le, kadei pen last pen chu. Sap te hon, huhhingna Pathen thu hi Twikhanglen gal a pat ahin polut pi u hin na. Tu hin amaho i vet le Western nang khu akhangtou behseh tauvin, houin jong in mun a pat in live in ave tauvin. Lhagao mi um be tapouvin. Amahon Pathen thu ahin lhut pi u hi. Tua hi eiho kin khangthah ho dia BA, MA kati ho, kahi ti hon. I la ho gil tahtah Pathen toh kineina la ho hi, ledoh u hitin. Le thot son kit u te, Twikhanglen gal langa nati chu na. Chuphat le khu langa, Pathen lama lhadai ho, hong chu, eiho Kuki te la hi, Pathen toh kineina la tah ahi jeh chun, amahon jong khanlipna, ahilou le, kinungthodohna kit na, revival bang hin nei kit uvin ten ti chu na. Hiche chu kadei mama in, apa nasei chu na. Hiche a nam mite khangthah ho, adeh a, la sem, la sa ho. Chule, la le thei ho, na. Sap pao them ho ti tau te na. Eimi Kuki te la ho hi, ledoh u hitin, Twikhanglen gal langa thot kit u hitin, amaho jong revival chansah kit tau te ti hi hin na. Nam sunga, nungah gollhang lekha them hon, la sa hon, la ngai hon, la sem hon. Tunia ipau thusei ho hi pai ding khat cha kahepon. Hiche a khuti jeh be, hiti ana ti uva leng comment section a hin pe uvin lang na. Tuni khu hi kipa um lheh in. Kuki te dinga gou manlu tah khat. Ka hol hol in ka kihol doh in na, hung kikhop na. Kei hung kikhop Pathen mi behseh kahi pon na. Moreh lang pat kahung khat vei ka kikhop le. Zion chate la sem pan ti chun video ka kap mi nei uva houin sunga te i ko hat valin chu YouTube a ka lha tapon. Ama mong mong chu kimung katin. Anop chan chan sei sang katin, ahin phu dan ho na. Ga hem mong mong tia khong hin na. Sei be nom nei na la me pa. Sei ding chu la chungchang a chu mi be jong le jo adang ho chu. Nidang leng sei thei chu. Nidang leng sei thei. Tunia hong chen a khangthah ho ding na. Kuki chate khangthah ho ding. Manlu kasa mama in. Asin, asa ding hon, angai ding hon iti um diu ham na. Aban le, aban ban iti chal ding ham. Hiche la ho hi. Ana sei mama in, asang sang lang hitan na. Khat cha Twikhanglen gal langa i nung thot bol uvin na. Hiche bol tei tei ti hi, ipau in adeisah ahin, hung kigel doh khangthah. lekha them hon jong na gel thei uva le, i la ho, lhagao mi tahtah in asem a, lhagao mi tahtah in asah ho, mi lungthim tongkha thei ding la ho hi, sapte hon Pathen thu eiho koma hin lhut u hin, eihon jong amaho nungthot u tin amaho revival piu te ti chu ahi na. Ka kipah mama e pa, tuni na hung chu. Hiche chun ka channel ve ho subscriber ho hin nang chule nam mipi te ho. Tunia ka kihoulimna hon chi chan chi tan tin. Ana ve uvin lang, thu na doh be nom um leu, comment section a nin pe uvin le ka WhatsApp a nin seipeh leu chun he pa, ka ga chia, ka ga doh kit ji thei he. Ka kipah mama e pa. Kipah mama. Damsel sel lang kum sot pipi hung dam in. Selfie a koi jai chibai hi vei lang hung kit nei thei chu. Hi lang khat vei kichibai te, jit lang ve. Selfie camera khat vei hung, Kilonser pa toh, C Singson toh kihou le, jit lang a kichibai hon chu, camera ta koi jai, vei lang ni hi na. Min, mi ja ta ani, anin vei lang a mi ni chibai ti na. Camera mit mo hi, kei ni mit mo hi koi. Ka kipah uve. Bye bye, bol te nam mite ho na. Bye bye. Okay.